Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang di luar ni pina koler menyahuti. Hadir majlis tu, Pak, niatnya harus nang bujur-bujur. Orang baca doa, amin nyaringi. Jangan nganga-nganga aja gawian. Duduk nganga-nganga. Munnya ada makanan pe iyanya. Sama aja wan ulun. Mbah. Ya kan, nyerang bari salam, sauti. Kaya itu eh, nyanak dapat pahala. Cuma nganga-nganga aja, hadir ngalih eh. Ya kah? Tu bubuhan Martapura dalam pagar biasanya kaya itu gawiannya. Ya kah? Munnya orang baamin itu koler menyahutinya, nganga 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 aja gawian. Ada napa-napa. Tu dalam pagar itu kaya itu. Mun di sini insyaallah sama aja. Kadada bedanya kaya itu nah. Lah, sauti lah, nyaringi lah. Sauti nang di luar tu. Ya kah? Jangan pender aja gawiannya. Munnya nang pender jangan di sini, bulik sana. Tapi jangan bulik bujuran. Kena bulik berataan, siapa nang ulun ceramahi? Mauk banar buhan Kalampayan nih. Iya kah? Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nah, iya kaya itu. Jadi mamai hanyar. Mbah. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal majdi wal wafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsira. Amma ba'du, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yang saya hormati dan ulun muliakan para habaib, para guru-guru agama. Adakah habibnya? Kadada. Ulun banar sorangan. Ya kah? Para guru-guru agama, para ustad, para kiai. Ni di higa ulun kiai kah kada, kada tahu nah. Mohon maaf kai lah. Nah, bujur jua kah? Hah? Oh, bakal kah? Eh, cocok kopiah pina lain. Han, para guru-guru agama, para ustad, para kiai, dan para pejabat-pejabat pemerintah, TNI, Polri-nya, kadada harapan ada jua. Cuma daripada banar eh. Ya kah, pambakal ada, alhamdulillah. Ni senang kita bae, luar biasa. Munnya majelis tu pambakal ada. Ya kah, ni kadang-kadang mohon maaf pambakal lah, ni pambakal di lain. Munnya ada orkesan, dangdutan, karaoke, pendahulunya biasanya. Tu pambakal di lain, lain, lain. Kalau pina kada nongkosi sidin ngalih kena. Tapi sidin masya Allah, makanya kita doakan pambakal kita mudahan sidin sehat panjang umur. Mudahan sidin sugih. Mudahan sidin bisa membawa kampung ini menjadi kampung baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Kampung yang ahli ibadah, amin. Kampung yang ahli salawat, amin. Kampung yang ahli zikir, amin. Ya rabbal alamin. Ini nang dudi munnya ada nang kaya ini pilih pulang. Kaya bujuran. Mbah, ya kah? Hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sahibul bait yang telah mengundang diri pribadi ulun walaupun melewati asisten beliau. Beliau kada mengundang ulun, tapi asistennya datang ke rumah. Nya mengundang ulama, kiai wahini pai banyak macam-macam cara. Ada nang menelpon, ada jua. Ada nang miss call kurang ajar. Habibnya disuruh nelpon, ada jua nang kaya itu pai. Mbah. Ada jua Habibnya disuruh nelpon. Ni panitia kada bisi pulsa kah? Mengundang Habib kada bisi pulsa. Tapi lain di sini lah, itu di Barabai, kaya itu di Barabai. Di Barabai pan dengarakan aja tampar nih mau buhan itu. Mbah. Ya kan? Nah, ya kan? Itu pang wahini ada macam-macam. Tapi alhamdulillah, sahibul bait beliau Bapak Samsudin Nur. Kada tahu ya siapa ngarannya. Bahapal aja. Samsudin Nur itu ngaran bandara. Siapa ngarannya sahibul bait? Wahyuni. Oh, hanyar aja nih. Nah, tampar jua nih. Kada, bagaya aja lah, bagaya aja. Bagaya. Bagaya aja. Wahyuni dikira ulun Samsudin Nur tadi. Ya kan? Alhamdulillah, beliau sahibul bait mempertemukan kita seberataan di dalam suatu majlis, di mana majlis ini menjadikan kita itu mengingat akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengingat akan salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sudah mengatakan, kata Habib Ali Al-Habsyi, "Sholatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih." Kalau kita membaca salawat pujian kepada Rasulullah, roh kita ni punya hubungan lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, dengarkan, ulun kada lawas karena ada undangan di Logabang. Jadi ulun mungkin habis ini insya Allah ke sana, karena bisa kada makan nih, langsung ke sana aja, kena bungkus aja. Kada, bagaya aja lah, bagaya aja. Aja makan aja di sini, tenang aja pian. Mbah. Ulun ni mulai tadi bae handak banar makan apel lah. Ladingnya kadada. Amunnya diuntal sebigian nang kaya itu, kaya apa sing ganalan nintu? Kada paham sohibul bait ni. Apik banar. Kada ni, bagaya aja kita lah, bagaya aja tapi bujuran. Dengarakan ja, ni mangga ditutupi jua, kaya apa nang makan? Ni baplastik ditutup, kaya apa nang makan ulun jaka dibukakan apa? Semangka ya jua. Nah, limau sing jauhan, roti sing jauhan, nah, menjangkau kaya itu, kaya apa, kada paham sohibul bait nih. Kada ni, bagaya aja kita lah, bagaya aja tapi bujuran kaya. Pak, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda. Apa kata? Ke mana? Handak maambil lading kah? Sudah, sudah. Ini kan tentu tuntung nah. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau pernah bersabda, apa kata Nabi? "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Nah, paham lah bakal? Darapan. Apa kalah? Napa jadi hanyar aja tadi? Maambil lading hanyar aja, napa dipotong? Urang ceramah sudah menguntal anu kah? Apel kah? Ini kada paham sohibul bait nih. Ini dengarakan atau tuntung nah. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluh." Khairukum, sebaik-baik manusia di antara kalian, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, man tala umruhu, yang panjang umurnya, wa hasuna amaluh, amalnya baik. Ya lah, Allah berikan kita kesehatan, alhamdulillah. Allah panjangkan umur kita nih, alhamdulillah. Tapi kadang-kadang kita salah meletakkan. Padahal napa? Sisa umur ini, Pak, kita nih ada nih. Ini belum tahu lagi. Kita ini belum tahu. Tapi kita kadang-kadang salah menempatkan umur yang Allah berikan, kenikmatan yang Allah berikan kepada kita ini. Kadang-kadang kita gunakan maksiat kepada Allah. Kita menggawi yang dilarang oleh Allah. Padahal apa, Bib? Itulah bekal kita menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika kita tuh dekat kepada Allah. "Wa tazawwadu fa inna khaira zadit taqwa fattaquni ya ulil albab." Ya kan? Berbekallah kalian, kata Allah, sesungguhnya sebaik-baik bekal itu adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa definisi takwa itu, Bib? Imtithal awamirillah wajtinabu nawahi zahiran wa batinan. Patuh, nurut atas perintah-perintah Allah, menghindari dan menjauhi segala apapun yang dilarang oleh Allah, zahir maupun batin. Al-Imam Al-Ghazali, Al-Imam Ghazali, beliau pernah berkata, ada yang patuh kah? Nah, aku ni benar eh. Kalau ya, bakal eh. Buhan Kelampayan ada yang patuh. Al-Imam Al-Ghazali, beliau tuh banyak karangan kitabnya, bah. Ya kan? Bidayatul Hidayah, apa banyak kitab karangan kitabnya. Beliau orang soleh luar biasa. Beliau mengatakan, beliau mengibaratkan apa? Kata apa kata beliau? "Jaddidis safina fa innal bahra amiq wa huzziz zad fa inna safara ba'id." Perbaiki, bagusi kapalmu, amunnya rusak kapal pian, perbaiki. Amunnya belobang, tambal. Apa kata beliau? Sesungguhnya lautan gelombang itu sangat dalam. Artinya apa, Bib? Inilah cobaan kita hidup di dunia ini, Pak. Tidak pernah henti-hentinya. Terus Allah berikan. Dan di sanalah pula kita ini diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabar kada kah menghadapi ujian. Yalah. Ini ujian ini macam-macam. Ya kah? Corona kada tuntung lagi. Ya kah? Masjid di Silang-Silang. Bujur. Bujur. Jangan mau dibunguli orang, jangan mau. Masjid di Silang-Silang tu napa ada? Makaleh, dibunguli orang, makaleh. Pian ni jangan-jangan mulai tadi napa? Membawa bakalahian kah? Ya, nah, makaleh. Nah, ini masjid ini di Silang-Silang. Bayangkan pian, tapi giliran berselfie, befoto disuruh berapat. Kafe di mana-mana, ya kah? Diskotik di mana-mana dibuka. Tapi giliran masjid kita diatur-atur. Inilah kehidupan karena manusia nih, Pak, sekarang, Pak. Kenapa? Kita ini dijauhkan oleh Allah. Musibah yang terbesar itu, Pak, bukan karena corona. Kada. Penyakit itu semuanya datang dari Allah. Musibah terbesar ketika kita jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musibah yang terbesar ketika kita jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal napa? Seberapa pun kita banyak dosa kepada Allah, apa kata Nabi? "Syafaati li ahlil kabair min ummati." Syafaatku aku berikan kepada umatku yang berlumuran dosa dan maksiat kepada Allah kelak di akhirat nanti, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kita sekarang dijauhkan daripada masjid. Hendak masuk ke masjid suruh basuh tangan. Pak, umatnya Nabi ini mulai baligh sudah diajarkan Allah, sudah diajarkan Rasulullah. Kenapa, Bib? Cara basuh tangan yang baik. Kenapa basuh tangan tujuannya, Bib? Berwudu. Sekali sehari, Pak, lima waktu. Berapa kali kita sewaktu itu berwudu? Ya kan? Membasuh muha, membasuh tangan. Kadada tangannya umat Rasulullah ini rigat. Kadada. Suruh basuh tangan. Ada jua. Di mana, Bib? Ya di sini. Iya kah? Kadang apa? Hah? Makanya masya Allah ini luar biasa sih. Ulun tahu muhanya lain, Bah. Dan muha-muha pian ini lain. Itu pang dah tujuan kita nih. Kita bukan malah parak lawan Allah, malah dijauhkan dari Allah. Itulah kehidupan kita. Apa jar Imam Ghazali? Terusannya tadi, ya kah, "Wa hizziz zad, fa inna safara ba'id." Bawalah bekal yang banyak, sesungguhnya perjalananmu itu, kata Imam Ghazali, sangat jauh, kata beliau. Yalah, bawa bekal hidup ni kadada nyaman-nyamannya. Napa yang kita bisa berikan kepada Rasulullah? Hah? Napa yang bisa kita bisi? Napa? Kada bisi napa-napa, Pak. Padahal Allah semuanya sudah berikan lawan kita. Nikmat Allah berikan kepada kita. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana yang kau dustakan, Allah? Semuanya kau berikan kepada kita, ya Allah, kepada umatmu, kepada umat Rasulullah. Allah berikan kita kesehatan, Allah berikan kita rumah, Allah berikan kita baju, Allah berikan kita kendaraan. Semuanya ada. Di mana lagi letak tanda terima kasih kita kepada Allah, tanda terima kasih kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sejauh mana? Coba kita pikir, untuk apa kadang kita hidup di dunia ini, gasan apa? Yalah. Ini perlu kita koreksi, Pak. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdik, bijak, punya akal, punya pikiran adalah manusia yang di dalam hidup kesehariannya pandai mengoreksi dirinya sendiri. Kalau ulun ini banyak dosa kepada Allah, sampai kapan ulun ini bisa menyenangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sampai kapan? Ya kah? Yang pernah kita jauh dari Allah. Ini kesempatan buat kita, Pak. Kesempatan buat kita. Mumpung kita ada umur, mumpung kita kesehatan diberikan Allah. Apa jar Imam Ghazali? Beliau mengatakan, "Idza ahabballahu abdan ista'malahu fil awqatil fadilati bi fawadilil a'mal, wa idza makkatahu ista'malahu fil awqatil fadilati bi sayyidil a'mal." Idza ahabballah, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu mencintai seorang hamba, maka Allah akan mempergunakan hamba itu untuk melakukan hal-hal yang baik di waktu-waktu yang baik. Ya kan? Misalnya kita nih merasa banyak dosa kepada Allah, ampih berbuat maksiat. Maadu ayam, ampih. Melempok, ampih. Yalah. Ha, menarkoba, ampih. Bezinah, ampih. Kenapa? Takut dosa lawan Allah. Ya, kenapa, Bib? Karena ciri-ciri orang mukmin itu, Pak, takut lawan dosa akan Allah. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Ya, orang mukmin itu siapa, Bib? Alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Ketika mendengar nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatinya bergetar. Wajilat qulubuhum. Bagatar. Kenapa? Takut lawan Allah. Takut ulun banyak dosa lawan Allah. Ulun ni banyak maksiat kepada Allah. Itu ja nang ulun gawi tiap hari, badosa lawan Allah. Allah tu Maha Pengampun, bujur aja. Temen kita kaya itu aja, napa ada gawian. Ya kan? Kada ampih-ampih, bedom di pos bejudi. Hiburan BPJS. Kada apa-apa, kada masalah, kada melarang. Tapi jangan bejudi, jangan berbuat nang kada baik. Mun sudah keliru, jangan diumpati. Bejudi di pos. Posnya di ke masjid. Bah. Giliran ke masjid, sunyi. Pos, rame. Baorkesan, karaoke, dangdut, rame. Masjid, sunyi. Ada jua nantu. Di mana, Bib? Kalampayan. Ini musim, ini musim begini sudah. Makanya bakal, munnya ada orang nang kada pati mau ke masjid, dengar kan? Munnya ada orang kada pati mau ke masjid, pambakal, munnya mati, jangan dibawa ke masjid. Mana, Bib? Timbai ke sungai. Mengalihi banar aja. Mbah, ulun ke masjid jua, Bib. Setahun dua kali. Idul Adha dan Idul Fitri jar. Enggih, jangan-jangan pembakalnya kada usah ke masjid deh. Ada, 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 ada. Mending pembakal soleh, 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 soleh. Ini kada paham buhannya makanya. Enggih, karena ada disangui sidin. Mbah. Iya kah? Itu pang kita ada. Ya kah? Itu ahabballah, jika Allah Subhanahu wa Ta'ala cinta kepada kita, Allah akan mempergunakan kita tuh sebaik mungkin, sesempurna mungkin. Apa nang kada? Ya kah? Tapi sebaliknya, wa idza maqatahu ista'malahu fil awqatil fadilati bi sayyidil a'mal. Jika Allah Subhanahu wa Ta'ala itu murka terhadap seorang hamba, maka Allah akan mempergunakan hamba itu untuk melakukan hal-hal yang baik di waktu-waktu yang buruk. Misalnya, bulik dari majelis-majelis ini tempat baik nih. Yalah, majelis maulid, majelis burdah, batasmiyah, masya Allah, tadi sudah selesai. Mau baik nih, sunnahnya Nabi nih. Yalah, bulik dari majelis, kenapa? Madu ayam. Ada jua. Iya, bungul banar hidup. Ayam diadu, ayam tu jangan diadu, ditukar, ayam tu dipotong, sembelih, undang Habib Mustafa, makan karih ayam. Ini diadu, bungul banar hidup, hidup. Iya kah? Nang maulah sial, maulah sial kampung tuh. Ya kah? Maulah bala banyak turun, ya gara-gara itu. Bukan gara-gara corona, kada ada. Corona tuh kada napa-napanya. Allah turunkan penyakit lawan kita tuh belum apa-apa. Kalau bumi ini diangkat oleh Allah, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Kalau diangkat ini bumi oleh Allah, tidak ada satu manusia pun yang bisa menghentikannya. Kada ada. Ilu itu semua kenapa, Bib? Bima kasabat aidin nas, semua karena ulah kita manusia. Tambah jauh dari Allah. Ketika kita mengerjakan maksiat, masya Allah, luar biasa. Duduk di majelis 5 menit aja, titikan banyu mata, dikira orang menangis, teguring. Ada aja makanya. Di mana? Ya di sini. Tuh di luar ada yang teguring tadi. Coba mun duduk di karaoke. Wah, makanya Pak, Pak, Bu, dengarkan nih, munnya ada majelis. Oh, yang dijaga di mana, Bib? Di luar. Bujur lah. Kenapa menyuruh orang masuk ke dalam? Karena orang ngalih suruh masuk ke dalam. Itu, ini biasanya orang Amuntai kayak inilah. Dengarkan, Bib. Orang Amuntai biasanya. Mun dijaga, munnya ada majelis di mana-mana, yang dijaga di luar. Kenapa? Menyuruh orang masuk ke dalam. Mun orkesan, karaoke, dangdutan, nang dijaga di muka panggung. Kenapa? Kalau pina orang naik ke panggung. Bujur? Bujur kah? Jangan-jangan banyak dangdutan sini nih. Pina serius menyauti. Yalah, itulah kebaikan. Itulah makanya kebaikan yang kita lakukan tuh, Pak, pahalanya tuh lipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Susahnya tuh luar biasa. Ujiannya tuh ganal, setannya tuh banyak. Handak ka maulitan, diundang tetangga, napa-napa. Oh, ngalih banar. Cuma nya baorkesan, kada usah disuruh. Ini kadang-kadang tetangga munnya ada maulitan, munnya ada mangajian di masjid, di manakah, wih, pina reseh telinga. Mauk, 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 jar, mauk, mahaur, mahaur, jar. Handak masuk surga mahaur, jar. Tapi nya baorkesan, boh, nyaringi, nyaringi, jar. Ada jua nang kaya itu. Emeng pina sedikit halus banar, nyaringi, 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 jar. Namanya bamaulitan apa? Oh, kanyaringan, ya, kanyaringan, mauk, mauk, mauk. Nah, ada jua makanya. Nah, di mana? Di Kandangan. Nah, mun di sini, Bang, insya Allah kurang lebih aja tah. Iyalah, karena itulah ujiannya mangganal, Pak. Kita handak dapat pahala, handak dapat surga ni, ujiannya besar. Luar biasa, kada gampang-gampang. Ya kan? Sugih, pemurah, tu ngalih mencari. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Menginfakkan hartanya di jalan Allah. Ngalih mencari, Pak. Ngalih. Orang kalau sudah megang duit, sugih, beduit, orang mun sugih pasti beduit. Bujurlah. Ini dengarakan aja pian nih nganga-nganga sana aja. Ini jam berapa nih? Ini apalnya sudah ditatak nih. Sobat lagi lah. Sobat lagi lah. 2 menit lagi ampihan. 2 menit lagi ampihan. Ya lah, orang kalau hendak berbuat baik tuh, Pak, ujiannya ganal banar. Ketika kita misalnya nih, ya kah, ada bisi duit, ya kah, duit ada. Padahal mun sebelumnya kada bisi duit tuh, bah, kada kisah lagi. Ulun kena namanya beduit, beh, pian kada kisah lagi. Nang menyumbang masjid, nukar ini, nukar ini, nukar ini. Ih, pas beduit, bah, ngalih banar itu, Bang. Kenapa? Setannya banyak. Ya setan ke karaoke aja, karaoke aja. Ya setan bawa ke karaoke aja jar. Bawa ke mall aja belanja, belanja aja, nukar mobil aja, nukar anu aja, nukar ini, nukar ini, kada usah masjid, kada usah majelis. Itu setan tuh gawiannya. Ya kah? Sama aja kita ke masjid tuh. Ya kah? Mohon maaf, pian tahu lah sapi lah, Pak? Sapi tahu lah? Patuh kah? Menakuni banar eh. Ya kah? Adalah suah pian melihat sapi ke masjid? Adalah? Ya, sautin apa nih? Adalah pian melihat, suah melihat sapi ke masjid? Kada. Berarti munnya orang kada suah ke masjid berarti, nah, iya tak? Bujur ni contoh-contoh yang nyata aja, yang nyata aja dah. Ya kan? Suah lah melihat pian sapi ke masjid? Kada ada, kada ada orang mehirit sapi naik ke masjid tu, kada ada. Ya, berarti munnya orang kada mau ke masjid, berarti orang tu, napa kada menyauti? Basapi. Kada bujur jua. Pak, Allah sudah, Allah ciptakan kita manusia ini sempurnanya luar biasa, Pak. Akal diberikan Allah sempurna. Cuma kita ini manusia kada syukurnya lawan Allah. Kada pernah syukur lawan Allah. Hidung ada diberi oleh Allah, alhamdulillah. Telinga ada, semuanya lengkap. Allah berikan, alhamdulillah. Iya, terbanyak kada bersyukur aja lagi lawan Allah. Ya kan? Cuaca nih, hujan, salah. Panas, salah jua makalah. Hujan, banjir. Banjir makalah. Ya kah? Hujan, banjir, es kada payu. Pentol payu makalah. Ya kah? Panas hari, salah jua. Panas hari nih, salah jua. Napa? Pentol kada pati payu. Es payu. Nah, banyak paham pamakal. Hanyar manyauti. Mulai tadi nganga-nganga jua. Salah aja bakal lah. Manusia nih. Yalah, sama aja kita bakeluarga atau bisi bini tuh, kaya itu jua. Ya kah? Bisi bini ka bungas, salah jua bakal lah. Kada bungas bisi bini, salah jua. Munnya bungas bisi bini, membawa seruan, kae. Ya kah? Ya kah? Bungas nih bisi bini, kae. Ya kah? Kalau pina dilirik orang, mun bungas tuh. Tapi munnya kada bungas bisi bini, membawa seruan, kae, supan. Iyalah. Iyalah, bujur lah. Nah, itu manusia tuh, Bang, dah sifatnya. Ya kah? Makanya nang manusia ini nafsunya ganal banar. Nafsu napa? Pian nafsu urusan harta. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Burdah tuh. Yalah, suah baca lah. Darapan. Wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Yalah, suah mendengar lah. Darapan. Pina potongannya pina lain berataan ini. Nafsu tuh, Pak, nafsu manusia tuh seperti bayi. Bayi tuh pian tahu lah. Bayi halus tuh napa? Nya ada bayi ganal, Pak. Nya kada paham buhannya nih, hang berataan dah. Error berataan dah. Ya kah? Nafsu manusia tuh kaya bayi. Bayi itu munnya menyusu lawan ibunya, munnya kada diampihinya kada mau ampih. Itu nafsu manusia itu. Imam Busiri mengatakan tuh, wan nafsu kat tifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Itulah nafsu manusia. Ya kah? Allah berikan kita kesehatan, alhamdulillah. Ya, tak ada syukur aja lagi. Ya kah? Kadang-kadang kenapa kita, oh, mun sudah tuha, Sudah garing-garingan hanyar rajin ke masjid. Lagi anum, wah, koler. Ya kah? Wahini rame kalo tuh, kakanakan. Musim sepeda, nukar sepeda. Musim batu akik, rame akik, kada kisah lagi. Iyalah, disuruh menyumbang masjid, koler, maras. Suruh ini, koler. Apalagi rame nih, bebuhan bebinian wahini nih. Ini dengarakan telinganya nih. Bebinian nih, betiktok, tiktok rame banar wahini. Ya lah, handak ke majelis, bepupur, hanyar separuh pupur betiktokan dah. Belum bebaju lagi. Ya kah? Keluar dari rumah bebaju, betiktok pulang. Keluar dari rumah, betiktok pulang. Ini tiktok pulang. Bungul banar hidup. Ya, kena masang status, ah, nak seruan dulu lah. Seruan dulu nah, wadah Acil Una, Acil aja, anu, abahnya Ahmad. Ada jua nang kaya itu. Handak, kada kisah lagi. Iya, pamer. Pamer itu ngarannya, nya pamer itu napa? Ya sombong. Nya sombong itu napa? La yadkhulul jannah man kanat fi qalbihi mithqalu dzarratin minal kibir. Tidak akan masuk surga, kata Nabi, siapa pun itu manusia yang dalam hatinya orang itu sedikit pun mempunyai rasa sombong. Sedikit aja sombong, kada masuk surga. Pamer lawan orang. Ya kah, kadakah kita mandang? Ya kah, kadakah kita pernah bersyukur kepada Allah? Kadakah pernah kita berterima kasih kepada Allah, berterima kasih kepada Rasulullah, segala nikmat adanya kita makan nyaman, alhamdulillah. Kada perlu sugih. Pian kira nyaman jar urang sugih lah. Kada nyaman, Bah ai. Ya kah, tengah malam dibanguni orang, telepon orang. Anu, anu, jar, batu datang, anu ini datang, anu ini, anu ini, macam-macam orang sugih tu. Kita hidup pas-pasan kaya ini, tapi di mana aja mandak burit, teguring. Iyalah, bujur lah. Nah, nganga, nganga, kada sing bajuan guring, ngorok-ngorok pulang, lawan ngorok-ngoroknya, Bang. Wah, nikmatnya luar biasa tu, Bang. Orang sugih, kada nyaman-nyaman, pian. Ya kan, Nabi Sulaiman tu, Pak, penyugihnya Nabi di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman, pendudian masuk surga. Nabi Sulaiman, tahulah. Lain Sulaiman nang bejual kembang ni lain. Ya, kada paham buhan nih. Buhan Kelampayan nih. Penyugihnya di antara nabi-nabi yang lain, Nabi Sulaiman. Ya kan? Tapi kenapa pendudian masuk surga di antara nabi-nabi yang lain? Makanya ulun doakan buhan Kelampayan berataan, mudahan miskin berataan. Orang miskin tu mendulu masuk surga, Bah ai. Napa aja nang diisap kadada. Pian bisi napa? Kadada, kata aja. Malaikat menakoni nih. Ya kah? Pian bisi napa? Kendaraan? Kadada, kata. Rumah? Nyewa, kata. Bah, ini mengalihi banar aja malaikat ini. Ayo, jangan, jangan, masuk surga, surga. Ya, kadada nang diisap napa? Pian kenapa nih bisi? Masuk pulang sekung, datang. Nah, begiliran nih. Begiliran nih di padang mahsyar. Nah, begiliran datang sekung pulang. Ah, salawar rabit-rabit. Wah, kacamata hirang. Wah, lagi, wah, ini aja malaikat nih berat urusan nih. Mana pada bisi? Mobil, katanya. Berapa? Banyak, ya. 12. Kendaraan? 20, ya. Bini? Ya, secukupnya aja. Bah, jar malaikat nini, jar. Bapang, napa gawian pian? Bedusta pang, jar. Bah, ada jar malaikat nini. Mengalihi banar. Handak, banyak bisi kendaraan, mobil banyak, bini banyak, sekalinya gawiannya napa? Bedusta. Hah, bingung jua malaikat, Bah ai. Jadi nang sedang-sedang aja kita hidup, biar aja nang kaya ini dah, Bah ai. Tapi makan nyaman banar, sugih. Tapi munnya segaring kan, makan bubur aja kada nyaman, Bah ai. Jadi biar aja kita ni nah, disurungi orang makanan hantup berait, ya kah? Apalagi bubuhan maulitan, bah, kada kisah lagi. Pambanyaknya makan buhan maulitan, bah. Apalagi seruan, bah, kada kisah lagi. Saruan, saruan di mana-mana diundang orang pengantenan misalnya nih, anu, makaleh. Bah, makal undangan, buh, makan kencang banar makaleh. Buhan Kalampayan nih. Kencang banar makan, memberi amplop itu, memberi amplop pian tahulah di celengan itu yang ganal itu, 2000 aja. Ada jua, iya bubuhan Kalampayan. Makan tiga piring, takuni kawannya, "Eh, kebanyakan makan." "Eh, lapar," jar. Banyak banar makan, tiga piring, empat piring, napa hantup berait. Bulik, beri celengan, 2000. Jangankan kaya itu, makaleh, orang ke rumah ulun minta banyu, minta banyu. 15 menit mendoakan banyu ulun, tahu lah pian. Memberi amplop ulun lihati berapa? 2000 jua. Pian kira Habib tukang parkir kah? 2000, 2000, makaleh. Makanya orang banyak nang kada kabul. Munnya ke rumah minta banyu tu, ada nang garing, makaleh. Garing. Ya kah? Minta banyu ke rumah 2 hari, mati. Ada jua. Handak. Kenapa jadi mati? Amplopnya dibawa bulik. Jangan amplopnya ditinggal, insya Allah sehat aja. Kada nih bagaya aja lah, bagaya aja, tapi bujuran dasar jua. Nah, itu pang, jadi kita nih hidup kada usah bemuluk.